Hello, loi le gol te ho jouse nabonchauvin Seithang Singson channel a kahin lemkit un ahi. Examine what is said, not who is speaking. Tunia isei nom pen tah u chu ipi kisei ham ngaitun lang, koi pao ham kisah lelpi dan ti hi ina gel uva, ahung kisei ding, tuna ahung kisei ding jouse ina ngaito diuvin kahin temsuh kei uve. Tunia chomcha hin sei diu hi African proverbs ho eipao a hin ledoh uva, hicho chu chomcha hin sei diu ahi e. Phat sotpi lalouvin ana panpai ngal u hitin. If you want to know the end, look at the beginning. Ijakai thil nabol jouse ajona ding nahet nom le akipatna ve masan. Ahilouleh akipatna chu phaten bolin tina ahi. Anina isei kit diu chu, knowledge is a garden. If it is not cultivated, you can't harvest it. Hetna hi hon lei ahin, lhongim ahilouleh malngim louvin ga akilou poi. Nangma jeng jong chihna sangtah nei inlang, hetna sangtah nei jongle chun, hiche nachihna, nahetna ho chu revision ahilouleh replay ham, avela nathah vet kit louva, nakithah khol kit louva ahile, hiche chihna hetna nalhoh a nakoi ho keuseh a chu nangman nachihna nahetna ga chu nalo ding ahipoi. Athumna in, do not look where you feel, look where you sleep. Nalunggul, ahilou, nalung ngaichatna ho ve louvin, nakisuhlhuhna, ahilouleh nakipallhuhna ho ve jon. Mihem khat in lolhinna ding lampi igel tengle, anom lamlam, ilungin igah deichat, ilolhin masanga nom isah ding ho chu gel louvin, amavang nahinkho naphat chesa a, ijat vei, UPSC ham, MPSC ham, NPSC ham, APSC ham, hiche a attempt nabol ho, nalosapna ho, ahilouleh nakipallhuhna ho, ipi jeh a nalolhin theilou ham ti ho chu nanung vet kit joh ding ahi. Ali channa a isei nom u chu, restless feet might walk you into a snake pit. Keng vah hat chu gulse ko sunga vahlut ding mong ahi. Nagollhan lai, nathahat lai, nanungah lai a, nakeng, ahilouleh nache nom nomna a nache a, manlouva nakiva, navachat vai a ahile, kipana hong sung vahlut tah sanga, nahinkho a kithouthal kit talou dinga, alhamang ding le amahthah dinga hi mun khat na chu navalut ding ahi. Gulse ko sung ti chu kithouthal kit louna muna navalut ding ahi tina ahi. Angana in, no shortcut exists to the top of a palm tree. Tumphung le kaldohna din paltan aumpoi. Tumphunga nakaldoh noma ahile, atumbul lang chu vele chun, aham aham ling tabang, ahilouleh ponche chut jeng ahi. Amavang hah lheh jongle abula nakipat ngai ahi. Hia chu tum le, tumphung le lam chu nakaldoh noma ahile, paltan umlou ahi. Nachopdoh jeng theilou ahi. Ajeh chu tumphung chu sangthim thou ahi. Agupna in, when two elephants fight, it is the grass that gets hurt. Saipi ni akidel teng hampa hon bou athuh lel jiuve. Khosung ham, organization sung ham, alen cheh, asei thei cheh, mi ni ahung kitomo a, ahung kidel a, ahilouleh kilangdena ahin nei tengle midang in athuh lel poi. Amani chu asei thei, abol thei ahi jeh in, houbung sung hijongle, society sung hijongle, jalhang hinkho henlang, any organization tapouva, asei thei cheh ni ahung kideh to tengle, athuh lel a chu, saipi ni akidel a, ahile, athuh lel a chu, hampa louhing hom bou athoh lel ahi. Hiche banga chu mi ni asei thei, abol thei cheh ni ahung kidel teng le, ahung kilang de teng le, athoh lel a chu milham ho bou kihi ji ahi. Asagina in, tomorrow belongs to people who prepare for it today. Jing nikho hi tuni nikho a kigotna nei ho ding bou ahi. Jing nikho a lolhinna nadei a, jing nikho a pachan ding nadei a ahile, tuni nikho a nakigot angai e. Kum kit teng le neh le chah houin kating, changpang tung inge nati le tukum a chu lou ha bol a nabol a, chang natu a, ha lho a nalho ding ahi. Agetna a, no medicine exists that can cure hatred. Kithetna kiti hi jendamna din damdoi aumpoi. Khosunga, jalhang hinkho a, Christian hinkho a, mi nathetna, mi kathetna, ikithet to uva ahile, hiche jendam ding kiti chu vannoi leiset a medical scientist hon jong alou, asemdoh lou ahi. Hijeh a chu mivomte hin kithet kiti hi ajenna damna ding lou aumpoi tia hi ahin seidoh ahin, tuna hiche jouse chu avel a iga seidoh kit u ahi. Kona in, all monkeys cannot hang from the same branch. Thingbah khat na jong jouse akivol thei poi. Thingphung a chu thingbah tampi um ahi. Hinla hiche thingbah a chun jong hon tampi kivol ta hen lang hile, se thei, ahilou le bong thei, bong lha a ama jong anoi langa khilha thei ahiuve. Hiche banga chu society khat na, insung khat na, asei thei, abol thei mi khat ahung kisepdoh ta ahile, ama chunga chu ibon uva ikingap uva, ahilou le ama chun thilpha eibolpeh ding idei soh kei u ahin, eibolpeh talou uva ahile ilungnat jiu, ilhaset jiu ahi. Chuchu eimi ho ihin dan u le eimi ho iche dan u ahi. Hinla hiche chu hilou ding ahi. Mivomte thuchih chun, all monkeys cannot hang from the same branch. Thingbah khat na jong jouse akivol thei poi. Mihing ihiuve, chagat genthei ihiuve. Hinla asei thei khat chunga chu nam mi jouse, nampi jouse ikikhai khom thei lou u ahi. Eiho tah in jong ithao ithoh u angai e. Eiho jong ikihambol u angai e, ti padol a chu ikilah diu angai e. Akona in, he who digs a grave for his enemy might as well be digging one for himself. Melma dia lhankhuh laipeh mi chun nikhat le ama lhankhuh jong akilai tei ding ahi. Tunia ikihilna nom u, iseidoh nom u chu, mi khat kipalna ding lampi nagon a, mi khat kiselhuhna ding lampi nagon a, mi khat lhuhlhahna ding lampi nagon le, nikho khat le nangma jong nahung lhuhlhah ding, nangma lhuhlhahna ding jong midang in ahin gon thei ahi. Hijeh a chu mihem hi alhuhlhahna ding gon hilouva, adindohna ding le aphattouna ding gonpeh hi vang le ham ei dinga jong ichanna ahi. Asom channan, even the lion protects himself against flies. Tunia isei nom u chu, sakei bahkai jeng jong thousi thoulhe a kon akiveng ji. Sakei bahkai, lion khu, sa lah a sa jouse leng chu lion ahi. Hinla hiche lion sakei bahkai khu thousi thoulhe a konin jong akiveng ji ti chu. Hia chu tunia hi sei thei in lang, bol thei in lang, pao thei in lang, hao lheh jong le chun, aumdan chu society ham, khosung ham, ahilou le veng sung ham chun. Hinla, hiche ho jouse inei vanga chu boast tah a, kichapousah tah a, hinkho man ding ahipoi. Sa jouse lah a, sa jouse leng chu sakei bahkai keipi ahin. Hia chu sakei bahkai, jengbon, thousi thoulhe a kona kiven le, nang le kei jong eisuse thei, ahilouleh eipet thei, ahilouleh ipi ham, nikho hung lhung ding ho a, i inchen nikho cha ham, i Christian hinkho sumo thei, thil neocha, thu neocha ho a kona jong ikiven jing diu ahi ti chu asom channa in seidoh kit u ahi. 11 channa in, however long the night, the dawn will break. Muthim lhangkhal sot lheh jongle, khovah in alekhu jin ahi. Ahilouleh, khovah in lekhu nante. Tunia, igentheina, nagentheina, kagentheina, nikho chu sot lheh hen lang. Ahilouleh, sang lheh jongle, kakihambol a, phatecha Pathen sunga pan kala a, na katoh a, chihna themna kahol a, hinkho kaman a ahile, nikho khat le, kei dinga khovah jong hung lhung ding ahi. Nikho khat le, kagentheina, kahahsatna, kapaomona, kaseithei louna jouse jong, Pathen in kahinkho man chu ama lungdei ahile, eihin lekhupi ding ahi, ti chu isuhmil lou diu ahi. 12na in, if you heal the leg of a person, do not be surprised if they use it to run away. Mihem keng damlou najendampeh jouva, jammangna a anei le datmo hih in. Tunia mi khat nava a, agenthei, aseithei, apaomo khat nava a, nalungsetna, nakhoto a, nalainatpi a, ahung hithei jou tengle, nangma nadalhah le, laina hih in, datmo hih in, ati chu. Ajeh chu mihing ihiuve, leiset a cheng ihi nalai uve. Leiset chu apao thei ho ding, abol thei ho a ding mong ahi, ti chu isuhmil lou diu, kimelma lou ding tina ahi e. 12 channa in, the axe forgets, but the tree remembers. Heichan aheimil jin, thingphung in vang asumil ji poi. Tunia isei nom u chu, heicha kiti hi thingtuhna, thinglen pipi phuhlhuhna ahi e. Heichan aheimil ji, thingphung in vang asumil poi. Heicha chun ituh jou tengle, thing khat chu iphuhlhuh jou tengle, aheichan ahet phah lou ahitai. Amavang, hiche a thingphung chun asumil poi. Hijeh chun, hiche thingphung chu avelin ahung don kit jin ahi. Ajeh chu, heicha hin, aphung boh phuh hin, ajung atuh doh lou ahi. Hijeh a chu, ajung aum nalai jeh a chu, thingphung chu avela hung don doh kit ji ahi. Mi khat nasuh genthei a, nabol genthei a, navoh a, naden a ahile, nangman nasuhmil thei ahi. Ahivang, navohna maha jong dam thei ahi. Navohpa, navohnu chu asuhmil lou ding, nikho khat le ama jong aseithei, abolthei hung hi thotho, hung dondoh kit ding ahi, ti chu isuhmil lou diuvin ikitem uve. 13 channa in, Once you carry your own water, you will remember every drop. Don ding tui nakipoh jing le, vat khat geijin geldoh jingin ati. Tunia Africa gam Sahara nelphai, nelphai lentah um ahi Africa gam a hi. Hiche nelphai a don ding tui kipoh lou ho chu dangchah a thi ding ahi. Ahivang don ding tui kipoh a lamjot ho chun vat khat geiya jong alulna tui manlut dan chu ahet u ahi. Hijeh a chu tuni nikho a hi nangman ipi nabol a nakihinso ham? Nakihinsona chu nangman nahinkho a alul dan nahet ahi. midangin vang ahepoi. Hijeh a chu, don ding tui nakipoh jing le, vat khat geijin geldoh jingin nate. 14na dingin, to try and to fail is not laziness. Patep jouva losap hi thaset ji ahipoi. Minu mipa tamtah in ichateu ahung losap ma. 10 ham ahung fail uva, 12 ham ahung fail uva, BA ham ahin jo lel leu, na thaset ji ahi. Na gut lou ji ahi, tia itaitom jiu ahi. Hinla African proverbs thuchih in, mivomte thuchih chun, patep ma losap hi thaset ji ahipoi atiuve. Ajeh chu, alosam ho kihambol a sun le jan a na atoh a, sun le jan a lekha asim a, fail ta jongleu, kithoh uva hatah a pan ala u ahi thotho uve. No matter how beautiful and well crafted a coffin might look, it will not make anyone wish for death. Thingkong iti tobangin kijem hoi jongle, koiman thi ding agel nompoi. Thi thingkong chu hoitah in jem hoi ju hitin, pahcha, ribbon, pon kang a tom utin, pon eng a tom utin, pon vom a tom utin, loupi tah a national flag nga tom jongleu hen, koiman, kei jong kathi nom e, ati lou ding ahi. Hijeh a chu, mivomte thuchih chun, thingkong iti, itobangin kijem hoi jongle koiman thi ding agel nompoi. 15na in, wood already touched by fire is not hard to set alight. Mangvom thing chu meisel dia bailam ahi. Aumdan khat chu, lou navat in, lou nahin hal tai, chappho jouvin lou nahal tai. Lou nahin hal le, nahal mo mangvom um nalai a chu. Hiche mangvom ho chu, thing dang sekhom in lang, athah beh in thing gaphu in lang, hal patep le chun, mangvom chu kamasa dem, ahiloule thing nagaphu a naset ho nahal chu akamasa dem? Hijeh chun, jan teng hiche teni chu koikhom in lang hal le chun, mangvom chun itin iti jongle, akihalsa, ana katasa thing chu itin iti jongle, nahal a ahile vah apeh masat ding ahi. Hijeh a chu tunia hi, ihinkhouva, kipalna inei uva, lou le ai jeh hama society a lhama a ina um uva, ahiloule jinei chanei sa hija, society a, aji toh kikhen a society a lhama a, houbung sunga lhama a hinkho mang aum jongle, phatecha lung kisih a hinkho iman uva, ipui uva ahile, ipi ham, hiche mangvom thing chu meisel dia bailam ahi kiti banga chu, eiho jong ivahdoh kit nadiu, ihinkho akiledoh kit nadiu chu bailam tah ahi ti hi ina suhmil lou diu ahi e. Confiding a secret to an unworthy person is like carrying grain in a bag with a hole. Mi jaothao koma thuguh kisei chu tumbu vanga chang kipu tobang ahi. Mi jaothao ho le mi kamtam, mi sei kilop ho koma thuguh nasei ngeingei le, tumbu sunga chang, tumbu vang sunga chang napoh tobang ahi. Na tumbu chu vang hen lang, chang chu heng dimin lang pole chun ol ol a lung lha lha intin, jah jah intin, in nalhun kah a nachang poh jong chu abeilam bai ahi. Hitobang chu ahi. Hia chu thu ki-im, thu kiselguh ho chu mo seidoh lou ding tina ahi e. 16na in, having a good discussion is like having riches. Houlimkhomna phatah chu haosatna jouse neisoh tobang ahi. Insunga nu le pa toh natoukhoma nungah gollhang hon, insung mite itoukhoma discussion, houlimkhomna phatecha tohgon ihin seikhom khu, haosatna jouse, leiset chunga haosatna jouse kinei tobang ahi tin mivom hon ana sei uve. Hia chu mivom thuchih hi agil agil ahin, lolhinna dinga, family khat, insung khat ahung lolhinna le inchen kitup theina dinga chu good discussion, kihoulimkhomna phatah chu aum ngai ahi. Hijeh a chu houlimkhomna phatah insung chu haosatna jouse neisoh tobang ahi. Don't think there are no crocodile just because the water is calm. Bola ahilouleh vadunga tui chu acham dildel mana ole umlouva gel lou ding ahi. Leiset chunga hin, ahilouleh Christian hinkho a sei u hite. Na Christian hinkho a nomtah a nasei thei a, na inchen ahung hoi a, sum le pai nahin nei a, nahung dam thei a, neh le chah mi a otcha louva nahung um pet jenga jong khu lhepna kiti agilou pa chu umlouva nagel lou ding ahi. Nana gel khah ngeingei le Christian hinkho a ilhuhlhahna ding bailamcha ahi ti hi ina suhmil lou diuvin ihung kiseipeh kit un ahi. 17 channan, he who refuses to obey cannot command. Umchan helou, ahilouleh umchan themlou mi chu thupe le lamkai ahithei poi. Khosunga lamkai ding hung kilhen a, ahilouleh houbung sung ham, ahilouleh organization sung hama lamkai ding kiti chu, umchan helou, seingailou kiti chu nalhen a ahile, ama chu alamkaina chu, ahilouleh amapuina chu losam thei ahi. Thupeh jeh ahepon, chutengle lamkai jeh ahetlou ding ahi. Ajeh chu ahinkhoa seingailou, thungailou ahijeh ahi, ti chu mivomte thuchih in eiseipeh un ahi. 18na in, one falsehood spoils a thousand truth. Thujou khat in thutah tampi abohsah e. Thujou khat nasei a ahile, thudih tampi asuhset thei ahi. Hijeh a chu thusei jong hi chihthei angai e ti pa hi ihet uva, mivomte thuchih hi hoitah in angai uva, hoitah ikichin diu hi khangthahte ikitemnau ahi e. 19na in, the earth is a beehive, we all enter by the same door. Leiset pumpi hi khoibu ahin, kotpi khatna lutsoh kei ihiuve. Mivomte thuchih chun leiset pumpi hi khoi khu ve leu hen, khoi phang khu, ahilouleh khoi tumbel jeng jong khu, ahilouleh khoi phang kiti tapou khu ve leu hen, khat hi chu o. Amavang akot khu tampi umlou ahi. Abu khat ahin, hia khu thakhatna khoi hong lutkhom ahiuve. Hijeh a chu kotpi khatna lutsoh kei ihiuve. Leiset chung hi mivom mikang um hen lang, ahilouleh brownish loi um hen lang, white um hen lang, black um jongle, ihung kondoh nau thakhat ahi soh kei e ti hi mivomten ahin sei u ahi e. 20na in, however far a stream flows, it does not forget its origin. Khangthah ten tulai a nachih man a, nahet man a, nahin bol thei phat na chu, nakhosung, na insung, na khosung jong kati thinglhang val le nati a, na haimil ding ahipoi. Twilong vadung chu ichan lungsao jongle akipatna ahaimil poi. Twilong lai, a river, ahilouleh stream river, stream water chu. Lhanga kona twi hung long chu alungsao chana halka tama ahi. Hijongle ahung kipatna chu ahaimil lou ahi, twi chun. Ahung kipatna akan le, ichan in saopi long jongle vadung chu akang ding ahi jenge. Hijeh a chu, nang jong ichan a gamlhan che inlang, chihna hetna ichan nei inlang, thepna ichan nei inlang, leiset pumpi a vah len lang, sangtah in vanlaijol a, mi vum mi val a kaldoh jongle chun, na kondohna, na kho, na veng, na insung chu na suhmil lou ding ahi ti chu tunia ajona pena khangthahte ikitepnau ahi. Angailha jouse, chihna, hetna, kibena in, Pathen in mal eisompi uhen lang, iseikhel u auma, nadeilou auma ahile, hiche YouTube ma upload hin kibol ding ahin, comment section a nangman jong comment hin bol in lang, iseikhom diu, isuhdih diu ahi. Ajeh chu, eiho thuchih ahipoi. Tila chu, ipu ipateu a kona paocham tu eikipe ho isei u ahin. Tunia hi African proverbs ho, eiho pao a ikile uva ihin sei u ahi. Hichan chu hitante, ipat man nau. See you next time.